Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Salah saurang warga Jalan A Yani, Gang Mahligai, Banjarmasin terkejut kada bisa membayar pajak kendaraannya lantaran kedai Samsat Bergerak nang berada di lingkungan kantor Samsat 1 Jalan A Yani Pal 5,5 Banjarmasin pada malam Rabu 9 April 2019 kada memberikan pelayanan. Padahal petugas nang memberikan pelayanan tersebut berada di tempat. Salah saurang warga Jalan A Yani, Gang Mahligai, Banjarmasin terkejut kada bisa membayar pajak kendaraannya lantaran kedai Samsat Bergerak nang berada di lingkungan kantor Samsat 1 Jalan A Yani Pal 5,5 Banjarmasin pada malam Rabu 9 April 2019 kada memberikan pelayanan. Padahal petugas nang berada untuk memberikan pelayanan tersebut berada di tempat. Yahya wayah ditakuni Prima TV mengaku sudah dua kali datang untuk membayar pajak STNK kendaraannya nang akan berakhir sabulan lagi. Namun petugas nang memberikan pelayanan menyatakan bila ada gangguan pada server. Apa nih? Pajak. Pajak, pajak. Pajak apa? R2 atau R4? Ini pang kendaraannya nih. Ya, ada dua. Pas tahu ada penutupannya tadi kan. Terkajut juga lah. Itu kayak apa, kayak apa nih? Makanya sampai jam 9 artinya. Iya. Ada gangguan dia alasannya. Iya. Kayak apa mau isuk lah. Piannya nang mati bila? Ada pang masih Oh, panjang. Panjang siapa? Iya, masih. Iya. Masih sudah. Namanya siapa, Pak? Nama pian? Yahya. Oh, iya. Di alamat Di sebarang ya, Mahligai, cuma kan pagi kan begawi gitu nah. Dia dengan adanya pelayanan ini kan cukup terbantu sebenarnya lah jua lah. Terbantu pang, cuma intinya kan ada gangguan tiada alasannya. Sementara itu, Kepala UPPD Samsat Banjarmasin 1 Khairunisa menyatakan, mendapat telepon dari bagian pelayanan di kedai Samsat Bergerak bahwa ada upaya penyegelan dari pihak kepolisian wan ingin menutup pelayanan pembayaran pajak kendaraan tersebut. Padahal, kedai ini untuk memberikan pelayanan kepada warga nang siang hari kada bisa membayar pajak sehingga diberikan pelayanan pada malam hari. Pihaknya ingin mempermudah wan melayani warga nang hasil pendapatannya untuk membangun banua. Bahkan nang cukup mengejutkan, menurut staf pelayanan ujar Khairunisa, petugas nang datang membawa senjata. Khairunisa mengaku bingung lantaran penutupan ini kada beralasan, sebab sebelumnya kadada koordinasi terlebih dahulu. Untuk sementara ujar Khairunisa, kedai Samsat Bergerak kada bisa memberikan pelayanan sampai batas waktu nang kada ditentukan. Kaget juga ditelepon dari staf saya bahwa ada beberapa polisi yang datang bahwa ingin menutup kedai kami. Kami, apa ya, tidak tahu apa maksud mereka. Jadi saya kaget dan sempat juga staf saya kaget karena mereka takut di apa ya, kayak ditangkap, kayak mau ditangkap gitu. Sebenarnya kita kan memberikan pelayanan nih untuk masyarakat yang siang tidak bisa membayar pajak, berarti kita malah memberikan layanan. Saya kaget juga karena banyak wajib pajak yang datang, terus padahal kita jam 9 baru tutup. Jadi kita disuruh tutup, jadi saya bingung gimana cara, apa maksud mereka. Iya. Alasannya kada tahu. Alasannya tidak tahu saya apa. Yang jelas kita sesalkan mula penutupan. Iya, saya sesalkan. Mereka juga bawa apa ya, kayak senjata-senjata itu. Menurut Khairunisa, bila bagian pelayanan di Samsat Banjarmasin 2 di Jalan Hasan Basri Banjarmasin Utara wan di Duta Mall Banjarmasin Tengah jua ditutup oleh petugas kepolisian.